Ang malinaw iyo po na kita, digdi sa lokal na gobyerno kan nagagabos ng mga opisyales kan sa tuya pong syudad, talaga nagsasagibo. Magkakanigong mga aksyon, panganing, itong mayor na direksyon na mapundo na ining COVID-19 mangyari ng God sa lalong madaling panahon. Asin sa liwat, ang sa kuya ang pong pagpapasalamat sa gabos. Dakula pong bagay ni sa tuya. Kasangunyan, kung ikakitang RT-PCR examination, papadarang na po sa BMC. BMC papadaraman po sa Legazpi. It will take around 1 week para po makuha ang resulta. Ngayon po ilaw nindong aga, before mag 5 o'clock, hama na po ang resulta.